Fañs lombor mazé maiyafuar nam óilde Noima. Maiyafuar beçar nam óilde Kamal Hosen. Ar uggúa foñsaiya ar íte uggúa beçi bára diya. Beça aní aní ere golai diya. Beçiye de bordac gorí no fare, kintu beçi de héçe bútottu no, hórabi gore bútottu no. Toi jonnotot Nur hoi dhakíba, hare maa bafe dhaki diri. Toi ende Noima hoile siniba. Toi W mazé ibá asé, bála bála W cúru loi. Kenta 17 cúru loi, A65. A65 iri bolok. Mazi óilde Hamid Mazi. Toi hás gorí, itar nam, itar maar nam Nosima, ubar maar nam Nosima. Toi zibá Malaysiattu, Malaysia Alassar mazé 24 tarík 11 mas 2025 ma formaci ba diye. Toi zibá Alom báiyor lombor, contact lombor asé, 0060116399165. Ar uggúa asé lombor, 0060172094724. Inot contact goille hár hóbor faiba. Ki ki goijjé, ki ki goráiye de, hare hone ki lagai diye de, hone Kamal Hosen no diye de, tuáñra ibattú hóbor faiba. Alom báiyottú. Bordac gorí no fare de, maiyafuwa guzor guzor hande diriya. Fúno na báiyain, tuñí zodi endilla óita, añí zibonot ma beça no loiyi, táile tuñí maiyafuwa keéngori bordac goríba? Tóile ín Noima keéng gossó, Jonnotor Nure. Tóile maiyafuaye hoódde, tui añár beça ói, en keéngori farór hoi, mone hoódde bic háiyore mori zaitum boi. Malaysia ma hoódde, guzori guzori, Alomore hoódde. Mui bodai gorí de no farom. Munoyu maya bodai no gorom. Goror beçaye kene de gore. Goror beçaye edin duk dile, duk dile, beçiye ken bodai gorí faribo ni? Goror beçiye edin duk dile, duk dile, goror beçaye edin duk dile, duk dile, goror beçiye kene bodai gorí faribo ni? Zare tare aró lombor de re, zare tare Kamal Hussain aye, Kamal Hussain nizor beçir lombor de fele, Malaysia Alom báiyore lombor diye, Malaysia Alomore lombor diye. Ziba Kamal Hussain, tuáñra ekka fúno na, Kamal Hussainor hotá ekka fúno na. Nizor beçi kene bara dili, beçi dile aró bodai no gorí, beçi dile aró bodai no gorí, maincór zonore hoódde ibaye guzori. Noima zodi gom maiyafua no óito, gom maiyafua no óito. E hotágan duniyat kúli no óito. Hoto zone górot diye golai dilo, beçaye golai dilo, noyo maye bodai gorí no farilo. Noyo maye Kamal Usoinor beçare hoile, Kamal Usoinor bafore hoile, bafe zodi galai goille, Kamal Usoinaye mare, endilla kene gorí de bare, endilla kene nirzaton gorí de. Noyo maye hoódde aró guzari, guzari, mor beçaye ar uggwá beça golai dedde. Keéngorí ibá zodi gom maiyafua no óito, aijja yián buzói no óito. Alom báiyoré gosai diye hone. Kamal Usoine, Kamal Usoinaye Alomore Malaysiat Alomore beçire kene gosai de diye. Ibá óiye de aró beçi bara doya. Kamal Usoinaye aró beçi bara doya. Ó bái, añí tuáñra de ekka fúniba. Tóile fúnore Noyumar kaháni, zara de beçaye dui sukor faní. Óine no alamoti, óine no alamoti fusa de loibi. Ere lombor di kondo gorí aibi, ere lombor di kondo gorí aibi. Maiyafua hoódde, bodai gorí no farom e beçar zalani. Alom bái, mui ekka loizogói na tuli.